Do it for you E basta? Se sei ovunque Scrolla per due secondi e subito Basta Non sei neanche così carino poi Cioè guarda ti pare uno sfiladino napoletano Ma poi cosa dice la canzone non si capisce niente Senti fa un piacere a tutti quanti e va Do it for you Eh no così non vale però